Tini July talni 25 salmari pha salo Kanchanpur Hukbar hapanogo TTAADC hapangni bwkhaktwi mai sukmani machine tei twi tisamani motor bakjakha. Aro baginai wngwi thang manjakha TTAADC ni EM Boboranjan Reang khobwi kubuni adongrok. Hambai, tini o chwng chini ro chini Kanchanpur Superintendent Agriculture ni under o chwng keha distribution program tini khelaiha, simple moha mata rok kwrwi, are pho chwng simple kheno watwi phaimani bo ye, borok srak bo ino chwng ro mata manwi ek loge bok laiha. Khe ro 11 jona pump set machine 11 jona no distribute kheha. Hinkhe bo rice mill dui jona. Khe bodi khe tini o chwng ro o keha Kanchanpur AC ni under o chwng chini agriculture department ni hoite o chwng manwi baha chini beneficiary rok Nuagang, Damsara, bishes khe brang aroni borok rok bodima brang kheto rok khe chanima hinkhe tre bangma brangni aro samung nangmani bai brang last year o chwngno je demand proposal hoimani mote o chwng brangno taklai o bodi khe chwng khe riha. Khe brang prai deprive no abo area aboni bai phano brangno special khe quota khe bangma riha. Khe wngmi je mainangnai rokno pho je beneficiary rokno pho ang kisa hinchungo bono je manwi mainangmo abono kaham khe jotno khe twiye jate abo bai nani kheto khetma ba jekhuno fishery pho wngtho samung fishery ni samung pho wngtho abono kaje lagainai bai nang jotno khe kaham khe khelai di. Onek borok tongo beneficiary rok manwi maio government ni hoite o bangma maio kintu yago kha bo manwi pha phoyo adale. Khe abodi khe jate wngya nai. Manwi no government rimani ni uddesho ha chini krisok rok, farmer rok, brang tre brani je samung nangmo tre samung lagaiye brang develop wngnai ma. Aboni bai, aboni uddesho se chwng manwi bao. Khe bai je manwi bao mo aborokno jotno khe tenai dorkar. Khe abodi khe chwng tre bwskang phano chini riyatma bangma tongo. Bo bosorni, bo ortho bosor 2025-26 ortho bosorni scheme le phai se phaiya kho. Tao se rang haphai tongkho. Khe next o tre bodi khe spray machine rok, tarpaulin rok, rice mill, pump set tre phainai. Aboni bade o chini plantation ni bangma program tongo. Khe tao bo to last year ni je balance sa fund tongmo, abo bai khe chwng rimo se. Khe bo ye tini o jerok chini Agri Standing Committee ni chairman, akhe chini roni party ni chini joto warriors rok, tini ro officially keha program no chini superintendent Kobir Babu khub active ro Kanchanpur o bung onek develop phano keha agriculture ni samungo bangma area o lai thanai year o bo onek kam ha khe distribution program phano state ni hoite phano program o ADC ni hoite phano program o abodi khe chwng boro protek bosor no khe bo khe Kanchanpur khe specially pangbai ro twi ma bo aboni kok no pasa ang clear khemchu ma hwnkhe Kanchanpur keha no aini agri ni under o tongo. Baki Damsara hindi tre tre bibhinno aini area hindi phano aborok khe state ni under o mon bai ang aini jeta jurisdiction tongmo abo jaga o twi ang aini beneficiary rokno boro distribute ma khe phainse. Khe bo borok kuno misunderstanding ma kwrwi. Maumi Damsara rokni borok rokno ro twi Kanchanpur AC ni under o bau phi. Officially chwng niyom mote le Damsara no ba nai. Nuagang khe Nuagang area no ba nai. Are before public rokni subida ni mote o chwng actually bo manwi le ADC o thang lanai sino thungo. Ba bo farmer rok thik thik chwng beneficiary mata khe pai khe borok le Agartala thang se manwi le ma lanai. Are pho chwng brano ronjora twi rimo le bo le chwng chini borok rokno gari bara besi fare, gari gura ni somosya tongo, bara ni besi somosya tongo, gorib borok rokni bai khokchwi nai hiye ang ronjora o twi ri phainsi. Are khe le nang bo manwi pho aro se thang lanai. Khe bo ye ang tre bisi kau sannai ya, tini o je phainai joto bo watwi lungwi phano chini je boro program o maising phainai jotono phano khakchangmo yaphaio. Hwnkhe tre bisi saya, bo aswk saya. Sir, paithago obono swngmung tongnai ba chwng kwbangmano nugo, jotono nugo, chwngbo nugo je TTADC under o yakhai ba chini Tiprasa amchai bising rogo je hukbar khlai tongnai rok. Borok manwi kaiphuru rogo, muikhwtwng thaikhwtwng kaiphuru rogo, nini sar hindi mungsa rina rwngya, obo manthokya, baksa ba scheme, government ni scheme maya wngwi baksa khai maya wngwi tongo, oboni tele nwng tamo sana muchung sa? Abo to naidi government thingyo scheme kwrwi le wngya, tongo, sar pho tongo, bibhinno tongo, kintu chini borok khe asole Chwng farmer no, thik no, krisok samungo chwng kam khe chanai no. Are pho aboni je poddoti, abono chwng kaham khe siyakho. Aboni je taoni bangma je tao chini sar pho hindi, ma pho hindi, buktwi chara o khe buktwi dima mai kaithe abo buktwi manwi no riyanai. Abo dima chini thio idea kwrwi kho. Aboni bai no chwng taklaio chwng program no tre besi barai rema hiye chwng program no larwkma tio. Biskango abo training nai, skill development training dei khe nongnai je farmer rok jate brang knowledge tongnai nangnai farming khenmani. Hinkhe chini borok to maximum huk khenai phone tho je tho tho chwng phosol le kheo thik no, plantation khepho je khepho success wngya. Karon khe chwng abo manwi no jotno khenai chwng aswk rwngya kho. Buktwi dima sar rikhe, jemon bamoni jorao, bphang thainmani jorao buktwi dima sar no riyanai nangnai, abo dima rok chini thio aswk idea kwrwi, aboni bai chini borok no first le chwng knowledge riyanai no. Abo wngkhe se farmer rok brang lab mainai. Farming khe brang tre benefit mainai. Ang bai chwng naio biskango training ni madhyome o chini borok rok jate jekuno brang farm khe mo tini a chara khuising phano krisok mane jotono farmer no nini fisheries khenai phung tho nini kheto khenai kuchoi chanai phano jotono farmer se krisok se. Hinkhe brang ni knowledge tongkhe se brang abono develop khe lamai. Jemon ta chwng fishery o a khuisi. Ekkani fishery o hwnkhe msa a khuisi anai chino abo chwng siya. Aboni bai chwng besi khuisi, otirikto khuisi mon karon a to ya ha. Hinkhe khorso khe besi tha, benefit khe kom mai. Abodima chini knowledge kwrwimoni karono chwng besi lab khe maya. Abo bai chwng chesta khenai. Ebong khe phano tongo biskango training no barok riyanai ma. Jate chini farmer rok brang farming khenmani knowledge mainai bai chwng abo sathai tongo. Aboni khe kheye chini.